Page 238. Wawathetha uThixo la mazwi esithi, "Mna ndinguYehova uThixo wakho, akuyikuba nabothixo bambi ngaphandle kwam." Usiphathe ngetafule, iintliziyo zethu Akuyikuzenzela mfanekiso uqingqiweyo nangento efana nasezulwini phezulu, nasemhlabeni phantsi apha, nasemanzini phantsi komhlaba. Akuyikuthoba phambi kwazo, akuyikuzikhonza kananjalo, ngokuba mna Yehova uThixo wakho ndinguYehova, ndinguThixo onekhwele. Ndiyoyihlalela inkohlakalo yoyise phezu kwabantwana, phezu kwesithathu naphezu kwesine isizukulwana sabandithiyayo. Ndiwenzela bubele amawaka abandithandayo nabo bayigcinayo imiyalelo yam. Usiphathe ngetafule, iintliziyo zethu. Akuyikufumana ulibize igama likaYehova uThixo wakho, ngokuba uYehova angayikumyeka angabi natyala lowo ifumane libiza igama lakhe. Usiphathe ngetafule, iintliziyo zethu. Khumbula umhla wesabatha ukuba wenze ngcwele. Usebenza imihla ibe mithandathu, wosebenza imihla ibe mithandathu, wenze wonke umsebenzi wakho, kodwa mhla wesixhenxe uyisabatha kaYehova uThixo wakho. Akuyikwenza nanye umsebenzi ngayo, kwawena nonyana wakho nentombi yakho nesicaka sakho nesicakakazi sakho neenkomo zakho nowasemzini wakho phakathi kwamasango akho, ngokuba mihla mithandathu wenza uYehova izulu nomhlaba nolwandle nako konke okuso, waza waphumla ngomhla wesixhenxe. Ngoko wawuthamsanqelisa uYehova umhla wesixhenxe, wawenza ngcwele. Usiphathe ngetafule, iintliziyo zethu. Uyihlo nonyoko, ukuze imihla yakho yolulwe elizweni oliphiweyo nguYehova uThixo wakho. Usiphathe ngetafule, iintliziyo zethu. Akuyikubulala, akuyikukrexeza, akuyikuba, akuyikungqina ubungqina bobuxoki ngaye ummelwane wakho. Usiphathe ngetafule, iintliziyo zethu. Akuyikunqwenela indlu yommelwane wakho, akuyikunqwenela umfazi wommelwane wakho, akuyikunqwenela isicaka sakhe nesicakakazi sakhe nenkabi yakhe nehashi lakhe nanye into yommelwane wakho. Usiphathe ngetafule, imithetho yakho ezintliziyweni zethu. Page 12, page 12, umbhedesho wemini yecawa. Bathandwa, rhamente engcwele, bandla lakwaNomzamo, isibalo esingcwele siziyala kwiindawo ngeendawo ukuba masivume sixele izono zethu ezininzi nokukhohlakala kwethu, nokokuba singazihanahanisi sizifihle ebusweni boThixo namandla onke, boBawo wethu wasezulwini, ngoko sibe nako kuzixela ngentliziyo elulamileyo nethobekileyo nelilayo nevayo, ukuze sizuze ukuxelela kwazo ngabo bubele bakhe netafula lakhe elingenambaliso. Kangoko ndiyanithandaza, ndiniyala nina nonke nikhoyo apha ukuba mandipheleke ngentliziyo encwengileyo nelizwi elulamileyo sehlaleni sofefe lasezulwini, nina nisithi emva kwam. Siphosisiwe, salahlekana neendlela zawo njengeegusha ezilahlekileyo. Sigqithile ngokulandela amaqhinga neenkanuko zeentliziyo zethu. Sonile ngakuyo imithetho yakho engcwele. Siyekile ezo nto esinge sizenzile, asazenza, senza ezo nto esinge singazenzi. Akukho nokuphila kuthi, kodwa wena Nkosi uze wenze ngentaba kuthi baphosisi abantliziyo zilusizi. Banyamezele, Thixo, abo baxela iziphoso zabo. Philisa abo baguqukayo njengokuthembisa kwakho okushunyayelweyo ebantwini ngoKristu Yesu iNkosi yethu. Uze uthi, Bawo, olu fefe luphezu konke usiphe ngenxa yakhe, okokuba sithi emveni kwaloku nje sihlala intlanga ebhedeshekileyo nelungileyo nebuncama kuze kudunyiswe.